iYunivesithi yaseFort iphansi konxunguphalo. uBuhlungu uye waqhagamshelana nomongameli uRamaphosa ememelela uncedo ngokhuseleko kweliziko mfundo. Uthi ukubulawa kwabasebenzi liphulo lokurhuqela eludakeni igama lale yunivesithi. uBuhlungu uthi akabuyi ngamva. I'm going nowhere. I'm going nowhere. Because so many people have put their faith in me. But most significantly, Mr. Vesele put his faith and his life in me and for me. Ukanti usapho lokwaVesele lusaxhelekile. Sisakhathazekile asikafikeleli ekuxoleni inhliziyo engaphakathi isiqesheni nzima nangokusenza arrangement asizenzi siqedelele ekuxoleni simasiqhudisa sisiya. Umphathiswa wamapolisa uBhekicele usungule igqiza eliza kuphanda iziganeko zokubulawa kunye nezigrogriso ngakubasebenzi bale yunivesithi. Ndingulubabalo Dada kwindaba ze SABC eDikeni.